Monsieur Depardieu se lève en disant « Je veux pisser, je veux pisser ». Exactement dans ces termes. Et l'hôtesse lui dit « Monsieur, je suis désolé, il faut attendre un quart d'heure maintenant que nous soyons en air, tout le monde doit être attaché, les toilettes sont fermées, je ne peux rien faire pour vous. » Et il a dit « Non, je ne veux pas, je ne veux pas, je ne peux pas attendre. » Et là, il s'est mis debout et il a fait par terre. Il n'a pas pu, donc moi j'ai trouvé cette solution, j'avais cette mini-bouteille d'évian avec moi. Simplement, la bouteille était trop petite, alors c'est vrai que ça a débordé, il était gêné, il a voulu nettoyer, la dame lui a dit « Ah, c'est pas bon ». C'était très humiliant et gênant pour lui, il a évidemment pas fait de grands trucs, crier « Ah, je vais pisser », tout ça, personne n'est cinglé comme ça. Bottle was too small. It was too small, the bottle, you know. You know, I am an elephant, you know. I'm elephant. So it got on the floor. Yes, a lot. And she was crying. I said, "Don't worry, I will clean up. Don't worry, I will clean. It's nothing, just the pee."